Hola a todos. Hoy, te mostraré cómo configurar la alarma antirrobo en tu teléfono. Abra Play Store y busque alarma antirrobo. Hay miles de aplicaciones que puedes usar. Elija una aplicación e instálela. Abra la aplicación y siga las instrucciones para configurarla. Algunas aplicaciones requerirán un inicio de sesión, otras no. Ahora, vaya a Ajustes en su aplicación, elija un tono de alarma y configure un número de PIN. También puede habilitar la luz del flash para obtener sonido y luz. Elige un PIN fácil. Si lo olvida, la alarma no se detendrá hasta que ingrese el número PIN correcto. Ahora puedes agregar luz de policía si quieres. Hay tres opciones en la mayoría de las aplicaciones. Modo de detección de cargador, recibirá una alarma cuando alguien retire el cargador. Modo de detección de movimiento, obtendrá una alarma cuando se toque su teléfono. Modo de detección de bolsillo, esto es cuando alguien roba su teléfono de su bolsillo. Conecte el cargador a su teléfono, obtendrá la alarma una vez que alguien retire el cargador de su teléfono para llevarlo. Debes ingresar tu número PIN para detener la alarma. Para habilitar la segunda opción, solo tiene 5 segundos para bloquear la pantalla de su teléfono, lo mismo con la tercera opción. Cuando un extraño toca tu teléfono, recibirás una alarma. Ahora probemos con una aplicación diferente, hagamos lo mismo. Ve a Ajustes para configurarlo. Configure siempre un número PIN para detener la alarma. Puede probar miles de aplicaciones disponibles en Play Store. Elija la mejor aplicación para su teléfono.
Ya no necesita internet después de instalar la aplicación, simplemente apáguela para evitar anuncios molestos. Por favor, suscríbete. Gracias por tu apoyo.